Bismillahir Rahmanir Rahim. Mui onorar samne ziba tafsili boyan asé, iba Suratu Yunus 99 foijjonto, 99 nombor foijjonto onorar samne boyan goijjilum. Ar boyan asíl de, فلولا كانت قرية, yar agottún boyan ziba silsila, إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. Hámaha dinor fore tor Robor azab sabit ói giyói, tor Robor kalima sabit ói giyói, ítara iman no aníbo ítara. ولو جاءتهم كل آية, tarár hañsé hár ayat ayat dóite gele, dolil lekkene dolil aile no manibo tara, iman no aníbo. حتى يروا العذاب الأليم. Azabe alim, dukkór azab dehér foijjonto. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس. En hono koriya nai, ze koriyaye iman ainné, imane faida dibore hillan hono koriya nai, illa Yunusor koum, لما آمنوا, zettót mazé iman ainné, كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا. Zettót mazé tará iman ainné, mui taráttun beizzotti azabore ki gorí fellóm? Uddár gorí fellóm. Mane azab dekíbare, zettót mazé tará iman ainné, mui beizzotti azabore duniyattún ki gorí fellóm? Uddár gorí fellóm. ومتعناهم إلى حين. Taráre ekkán cómoi foijjonto mui taráre cómoi diyum. Wokto foijjonto mui cómoi diyum. Kiyá hínor wajá onorar samne mui boyan goijjóm. Kiyá Rosule hínor fore hujjot kaim goríbar age, ibá daiye goi híyanolla buli ibáre azab diye, tarfore koumore ki diye? Cómoi diye. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. Allar nobi hoó de, tui boyan gorí de, hujjot kaim gorí lo, tui besobor mazé no aiyós. Hatta ke, ولا تكونوا كصاحب الحوت. Maswalar moton no óis, ibá besobor mazé daiye goi hillan no goris tui. Nobire mustakil mana goijjé. Balke baad zaga mazé, واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Ulul azmor rosul ókkole zillan gorí sobor goijjé, tuiyó hillan gorí sobor gor. Tui maswala moton no óis, ibár moton no óibolla mana goijjé. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. Tor Robe saito zominor mazé zeto kissú asé, beggúnore Allah subhanahu wa taala ki goitto? Iman dito. Iman ani fello. Lekin Allar monca hono yián no, Allar monca óilde ikhtebar. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Tui maincóre mojbur goródde tui iman aníballa. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. Hono nofsoye iman ani no faribó, illa Allar hukum ódde óito gele to iman ani faribó de. ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. Allaye kosora azab, yáni azab de, azab nazil gore de tará akol no gorer manúic inor fore. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. Ei Rosul, tuñí koumore hoói do, tuáñra só, asman ókkolor mazé, zominor mazé ki cis asé, inor torof, in só na, in hone banaiye, in ayat ókkol in só onora. Ayat adde, وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. Ayat ókkol adde dor ókkole hono ekkán faida no dibo, ze koume iman no aner hínore. Iman no aníballa dilukkún diba de goite mainto no. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم. Ítara entezar no gorer, illa ó dinor moton entezar gorer de. Zin hítarar age soli giyói, hítara no mane hínore keéngorí azab diyé, hí azab híanor entezar gorer de, tará kissú entezar no gore ítara. قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Ei Rosul, tuñí koumore hoói do, Tará entezar goittó hoó, miyo tuáñrar fúañti entezar gorí fisóttu. Miyo entezar gorom. Azab híinor miyo entezar gorom. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Firi añár rosúl ókkole zettór mazé azab aiccé, añár rosúl ókkolore añí basai félailli, ar de tará mumin asé, iman ainné híinore basai félailli, añár fore edikká hók de zedukkún mumin asé beggúnore basan. Añí, ó báiyain ókkol, aijja yó Allah íbaye basaibó. Allaye hoódde, mi mumin ókkolore nejat don, mumin ókkolore basai félon, yián óilde añárar ham. Aijja añárar gór no basa, añárar dec no basa, añár dase tamam duniyare ki gorí félaiyé, añárattún beggún zargói. Ó báiyain ókkol, í azab ókkol, tura tura ayat ókkol asé re, ín beggún Allar nezam ókkol no manitte. Onora ehón aiyó, yián tilottún aijja. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. Allah subhanahu wa taala aró uggwá ayator mazé só onora ki hoór? أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. Ki manúic uba diba murda accíl, mi híbare zinda goijjóm, zinda gorí ibare híballa uggwá nur diyóm, ziba maincór bútore nur ibala añárer. Zenne Allar nobire Kuran ibade, Kuran ibala añárer manúicor bútore. كمن مثله في الظلمات, yá to Kuran loi ditará soler. Ar uggwá andari ókkolor mazé fori asé, bafdara andari, kufurir andari, cirikor andari, nefakor andari, ín beggúnor mazé fori asé. Andari ókkolor mazé, ليس بخارج منها, zittí bair ói no farette. كذلك, ín to honodin borabor óibo, honodin borabor no. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. Edikká kafer ókkolore cúndor gorí diya giyé, tará din amol gorer. Aijja tará beci dawa gorer, beci dawa gorí faida ki óiye? Zere zere fira, zere zere, hé, beizzoti zindigi, ín faida óiye, edukkún manúicor edde faida ki óiye? وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها. Mi edikká hore hár koriyar mazé doñr doñr mujrim ókkol gorí diyum, take cal ókkol goríballa. Í din ibar hélaf cal ókkol goríballa. وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. Tará cal no gorer illa tarár nofs, tará no maille tarár guná de. Taráttu honó hóbor nái. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. Tará ki hoiye? Zodi se honó ayat aiyé de óile añára iman ainním, ayat aiccé moto tará hoódde ki, Rosul ókkolore zillan gorí diya giyé, híllan diya gele to iman ainním, noóile bilkul iman no ainním, añára لن نؤمن, bilkul iman no ainním. مثل ما أوتي رسل الله, Allar Rosul ókkolore zillan diya giyé, añárare híllan dóri se kitab dedde, añára mainním, noóile mainním añára. الله أعلم حيث يجعل رسالته. Allaye bála gorí zane, hare híbar resalot diya foribó re, kitab hare diya foribó re, híbaye bála gorí zane, híbare diyé re. Tarare híbare diya foribó. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله. Ankarib, zitara jurum gorer, Allar hotá no mane, ín de Allar hañsé zolil óibo. وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. Beci sokto torin azab tarallai, de ekkán tará cal gorer. Kuran ibar mazé ayat diballa maincóre. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Zare Allaye hedayet goríballa saibo, tar sinare Islam Allah buli surrender bolla, tar sinare kúli dibi dibo Allaye. Aijja Kuran iba buziballa, zare kúli diye buzilo, tare Allaye hedayet goríballa saádde. Ze húniballai, buziballa no sar. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا. Zare Allaye gumra goríballa sa, tar sinare tong gorí dibilai, hár wokto mazé ín ki hoódde, ín ki, ín ki? Hé? Añárar mozhab loi no bone de kiya? Tong ói tákoi, aró hér mazé asuk asuk gorát táke. Te horé mazé cókkor mazé forát táke, íllan tare gorí diye, buzí loi fare ki, Allaye tare gumra goríballa saádde. كأنما يصعد في السماء, goya ke asmanor mazé zillan soille, asmanor mikká uille, niyec fuccá mikká ói zagói, niyec ar dilla mikká ói zagói, iya illan ói dibogói, Kuran ibá fúinle hítare Allaye gumra goríbolla saádde. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Idikké Allaye azab der de ítara iman no aner manúic inore. هذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Ibá óilde tor Robor sída rasta ya, Kuran ibá ya. Hétolla وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه hoiyére. Ibá tor Robor sída rasta ibá, ibár etteba goró. Ibá óilde tor Robor sída rasta. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Mi ayat ókkolore kúli kúli boyan gorór de, zítara nosiyot hásil goríbolla saá tarallá. لهم دار السلام عند ربهم. Ítarallá cántir gór óibo, ítarar Robor hañsé mani lo, ibá mainle cánti faibi. Allar hañsé toré cántir gór dibo. وهو وليهم بما كانوا يعملون. Ítara ziín gorér, Allar nezam modde, Allaye ze nezam lamai de híba modde ziín ham goré, iínor modde híba woli bonibo híba. Añárar híba ki goríbo? Woli boni adde añárar zami ziín wada goré beggún dibo. Ibá óilde Suratul An'amot. Ar uggwá Suratul Zumaror modde Allaye ki hoór? أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. Zar sínare selandar óibolla, sínare kúli dibolla, í Kuran ibá manibolla, sínare kúli diyé, íte Allar Rob, íbar Robor torfóttu nuror uore soledde manúic ibá. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. Zar kolob Allar zikir ibáttun doro óigiyoi, Allar zikir ibá no lor, ítara kúla gumrar modde fori asé de manúic ín. Illa saf lofz onora hoçé faiba. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. Allaye bála hádis nazil goijjé de, zibá kitabor cekolor modde, zibár modde beci waid ókkol, ziínor notija Allah bála kiyó no zane. Mutashabih, وأخر متشابهات hoó de, mutashabiha, mutashabiha. Ziínor hér modde waid ókkol ziín zana de, hínor notija hoóñtte aibór híyan honikka no zane. Masani barbar waidore duare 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 boyan gora giyé. Ibá híllam mutashabih kitab. تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. Hítar Robor, zítara hítar Robore dorar, hítar samra ókkol, í waidor hotá fúinle moton sam tutura di ói zagói. Dor foida ói zadde. ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Fir hítarar samra ókkol, hítarar kolob ókkol Allar zikir ibá loibolla buli ki ói zagói? Norom ói zagói. ذلك هدى الله. Í Kuran ibá óilde hedayet, Allar hedayet de. يهدي به من يشاء. Allaye zare saá Kuran ibáre ki gorí fare? Hedayet gorí fare. ومن يضلل الله فما له من هاد. Zare Allaye gumra goijjé, talla honó hedayet goríba nái ar. Inor dor foida ói zadde, tar dase Kuran ibá loibolla buli, Allar zikir ibá loibolla buli norom ói zadde óito gele. Tóile báiyain ókkol, í hotá buzí loi Allaye tuáñre ki goríbolla saádde? Tuáñre hedayet goijjé de, tuáñr sínare kúli diyé de. Tarfore Allah, أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة. Zibá zar ceherare kiyamotor dinor bura azabottún basíbolla saádde manúic ibá. Ar uggwá manúic, وقيل للظالمين, ar horkú zalem, ziínore hoó giyé de, ذوقوا ما كنتم تكسبون. Tuáñra ziín gorór, iínor modde moza buzó, manúic ibáre honó de ekbar foribó. كذب الذين من قبلهم. Yar agor maincé misá banai diyé. فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Tará ki azab aái giyé goi, tará hoói no fare zagattún. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا. Allaye tará ki goríbo? Duniyawi zindigi yíanor modde beizzotti azabor moza buzáibo. ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Ahérator azab óilde yáttu baró beci dóñr óibo. Tará ki dóri hí tará zane dói óito gele. Ibá Suratul Zumaror modde. Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala zítara di nofs, nofs óiyo iman aní no faribá, illa Allar hukum, Allar hukum ki? Zar sínare Allaye kúli dibolla, í Kuran ibá loibolla buli. Íte óilde ki? Allar torfóttu nuror fore diya. Sína híba kúli diyé to buzí lo, tuáñre Allaye hedayet goríbolla saádde. Ar uggwá ayator modde Allaye ki hoór? والليل إذا يغشى. Rait zettómme andár ói zaibo buli. والنهار إذا تجلى. Dinor kosom hái hoódde, zettót mazé foóre zagói, وما خلق الذكر والأنثى. Ar zibáye morot fuadde maiyafuare banaiye, إن سعيكم لشتى. Inor kosom hái Allaye hoódde, tuáñrar hoóre kucíc muktalif ói giyói. Horukkún eddella eddella ói giyói beggún. Beggún ek cekolor mazé no tuáñra. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Ze hoóre diyé, diyadde tokwa ektiyar gorér, Allar rastar mazé hórca gorí yadde ki goijjé? Tokwa ektiyar gorér, Allar hotá mani mani solér. وصدق بالحسنى, e husna Kuran ibáre tosdik gorí yadde, Kurane hoiyé zeén hoiyé héen gorí gorí zar. فسنيسره لليسرى. Mi tare asanilla bili asan gorí dim. Í balai ín goríbolla mi tare asan gorí dim. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Amma ze bokhili goijjé, Allaye hórca goríbolla te hórca no gorí bokhili goijjé, aró beniyas, ter asé ki? Mani porwa no goré. وكذب بالحسنى, husnare misá banai de, Kuranor mazé hoódde hotá hín no mani, Allaye hórca no gorér, aró te ki gorér? Beporwahi gorér. Allaye hoódde, فسنيسره للعسرى. Mi tare muckil nanore mi asan gorí dim. Tui zeén goittó hoó héen tuáñr háisiyote. Tui Allar híba loi soónne? Tuáñr Allaye híbar nezam híbare tuáñlla asan gorí di faribo. Tui ibáre no maintó soónne, oinno muckil torin zidukkún asé, beggúnore ki goríba? Asan gorí dibo tuáñre. وما يغني عنه ماله إذا تردى. Í manúic ín, zitara Allar kitab ibáre misá banai diyadde, Allaye dere hórca goríbolla hórca no gorér, aró beporwahi gorér. Ínore, ínor male, zettót mazé jahannamor mazé ínore dali diya zaibo, honó faida no dibo. إن علينا للهدى. Añár uore óilde hedayet gorón. Añár ham óilde hedayet gorón. وإن لنا للآخرة والأولى. Añálla bili ki ahérat ó añállai, duniya yó añállai. Allaye hoódde, فأنذرتكم نارا تلظى. Tuáñra añár hotá ibáre misá banódde háda, aññí ziín goittó híin no goródde háda, mi tuáñrare eén ekkán oinor dólla gomódde, ziyán zolodde oin. لا يصلاها إلا الأشقى. Ere me no golibo, illa shaqi. Shaqi ibá honnán? الذي كذب وتولى. Ze misá banai diyadde firi zargói, í manúic ín golibo riya. وسيجنبها الأتقى. Hér mazé ziín muttaki ókkol asé, Allaye í oin yíanottún, zolodde yían oinottún Allaye basai rakíbo. الذي يؤتي ماله يتزكى. Zitara nizor malore diyadde, nizor kolbor bútore zeto kisimor kosora ókkol asé, ínore saf goríbolla sar. Tazkiya gorér. Manúic ínore Allah subhanahu wa taala í jahannamor oinottú basai felibo. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Honíkkallai hítar hañsé eén ekkán neemot asé de, híanor bodola dedde héen no. Mane taré ezzone bálai goijjé, híanor bodolar mazé dedde héen no. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. Híbar robor, zibá ala rob asé, híbar cehérar saiyadde dedde. Híbar rozamondilla dedde. ولسوف يرضى. Allaye taré illan diboré, ankare te razi ói zaibo goi. Báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala, í Allaye zi torika loi añáráre nezamor mazé aníbolla sar, zi torika loi hórca goillé añára ki óiyum? Kamiyab óiyum. Hí torika loi añára zedde óito goré, Allah subhanahu wa taala illan diya diboré, añára ki ói zaiyum boi? Razi ói zaiyum boi. Ó báiyain ókkol, í torika yián cúde nosib óibo re hare? Ín Allar hókum loi, Allaye zibá nezam diye, híba mozin dile óibo re. Hétolla honó nofsóiye hore ki goi no faribó? Honó nofsóiye iman aní no faribó, illa Allar hókum loi. Zitara iman no aner, hínore Allah subhanahu wa taala akol no gorédde manúic hínore ki goríbo? Azab dibo Allaye. Tarfore hoódde Allah subhanahu wa taala, قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. Ítara sóktu hoói de koumore, ítara saibólla hoó, asman ókkolor mazé ki asé re, zominor mazé ki asé re, ayat ín saibólla hoó. Ar ayat ókkol yó, dor ókkol yó faida no dibo, عن قوم لا, zitara iman no aner de koum asé, ítara honó faida nai. Ín dekí bari ítara iman no aner. Allah subhanahu wa taala areggwá ayator mazé ki hoór, وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Aksar manúic Suratu Yusuf or maze. Tui heros goródde óite gele, tui laloci goródde iman anibálla soódde, tará iman no anibó tará. Aksar maincé iman no anibó. Ehón to beggún Ruáingga koum bútore kafer uçá nai hoódde, auzubillah. Kafer haré hoór, Kuran táito buli kafer óito re, Kuran táito munafek óito re, Kuran táito buli mumen óito re. Ehón to Kuran no nai. Ze ze mozhab mane, íba ki ói giyói, te mumen boni giyói, tar mumen te boni giyói, te abar oinno ki no mane de hínore kafer buli hoóise. Ó bái, Kuran aiccé de zomanar maze kafer. Kuran no ehón fori soó na, hone hone no maner, foriso ói dibo goi. Zeénni foriso ór. Munafek honnún, gale hoór mane buli, lekin mainte areggúa duniyar maze ecaat goitté, duniyar maze eslah goitté oinno kitab logorer, ín o mumen no, ín óilde munafek. Zitara Kuran íba maniyadde, Kuran íbar nezam maze maincóre tulibálla sar, ín óilde ki de mumen. Kuran táile mumen edde kafer, tarfore munafek táibo re, noóile nai. Ónora só, tarfore ki hoór, "وما تسألهم عليه من أجر." Ínottú tui hono ujorot no magot, "إن هو إلا ذكر للعالمين." Íba kissú no, íba illa tamam jahan walalla buli ki, íba zikir íba. "وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون." Hoto ayat ókkol asman ókkolor maze, zominor maze guzoredde, tarár uottún guzoredde. Tará híinore bad di félar, híinor hono héyal no gorer, hone banaiye íin, hone salar íin. Tará ayator mikká diyan de bad di félar tará. "وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون." Aksar zin iman ane buli hoór, íin Allar sáte, íin mucrik íin. Allare mane buli hoór de híin Allar sáte córik gorí mane de. Aksare. "أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله." Ki, tará ki Allar azab, ze azabe ai tará zafeli bore híl na azabottú amonor maze ói giyói edde no manedde. Tiyame no manor, Allar azab aibo, ze azabe taráre zafelibo, híl na azabottú tará amonor cántir maze ói giyói, tarár hañsé azab no aibo no manedde híyanor maze. "أو تأتيهم الساعة بغتة." Yáto tarár hañsé saá iyan, attíkka saá iyanottún tará amonor maze ói giyói, "وهم لا يشعرون." Taráttun hono hóbor no tákibo. Íba suratu ki? Yusuf or maze. Areggúa suratu Saba maze ki hoór? "ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق." Ahle elóm zin asé, zinor torof, tuáñr torof, tuáñr Robor torof ziba kitab nazil gorá giyé, ibáre hók buli zaner, zanilor. Ahle elóm ókkol, zin ahle elóm ókkol asé, zine soóna, ehóno onora soón, kitab ibá loi, zitara ki asé, elóm raké, íne hoilé moto oin sóhi, Allar kitabor maze en asé, Allar kitabor maze en asé. Yar agottú zin guzori giyé goi, ahle elóm ókkol, íne yó kitab ibá foillé moto buzí, añárar kitabor maze en asé, oi asmani kitab ibár maze. Hók buli zanedde, "ويهدي إلى صراط العزيز الحميد." Ziba sida, zobordos, kabile tarif, Allar rastar torof ibáye hedayet goredde, híl nan zanedde, híba. "وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد." Íne, ar hurkum manúic asé re, íne ki gorí de soiya nobir zomanar maze, kafer ókkole ki hoiye, añára tuáñrare en uggúa manúic dekí diyum be, zibáye hóbor dedde, tuáñra bele zettót reza reza gorí diya zaibo, gura miri ói diba goi, addi ói diba goi, tar bade ki rufata, reza reza ói diba goi, tuáñra noiya mohluk banai hore tula zaibo, tula diyadde tuáñra hisab kitab gora zaibo, en hoiye de hóbor der, híte. "أفترى على الله كذبا." Itar ki hoó? Ín Allar fore bonawati gorí edde hoó de, "أم به جنة." Yáto tar hañsé bol asé re tale. Kiyá? Ehón kiyamot maille na kitab ibá luwa foredde. Kiyamot no manedde óito gele luwa kiyá fore kitab ibá? Hisab kitab fore añí de inkar goridde óito gele, añáttu kitab ibá añí mon zakka soillum na. Allaye hoódde no, tuáñralla kiyamot ekkán asé. Kiyamot híyan mui tuáñra beggúnore joma gorí mui hisab kitab loim. "حتى إذا جاءوا أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون." Allaye Kuran ibá sual goríbo. Tuáñra mor ayatore misá banai di, elóm loi, ehata gorí no loi, tuáñra amol goijjó re, kon kitab loi amol goijjó, kon ki loi amol goijjó re tuáñra? Ín Allaye fusár loibo. Híyottan baade añáttu dóri se, hí sual híyanor juab diya foribó óito gele, añáttu duniyat táite sual híyanore Juab leda no foribo Allar hañsé. Ó Allah, tor kitab uggúa aiccé, tor kitabe de en hoiyós, tui ze Allaye añáre banaiyós, añáre hábos, asman zomin banaiyós, gasfalla banaiyós, híbaye ziba nezam lamai diyós, ya Allah, ei torika mozin añára aiccé de hoibálla buli añárattú juab toiyar gora foribo, tóile kitab ibá mozin sola foribo, añáttu kitab ibá mainto mone no hoór, ki gorí de? Ín hoór beggún misá hotá tulibo yián. أم به جنة, yáto soóna ki banai diyé? Musolman ókkole dúka diyé ki, من ربك، ما دينك, man, tinnán sual. Yad gorábi ya halas. Allah, nobi, ki? Islam. Halas, jannot. Nobiye sual ki dibo goi, mana mana, ó, hono osubida nai. Ó Allah, nobir hono himmot nai. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار. Zar fore jahannamor azab sabit ói giyói. Tui hítarare oinottú basai faribi né ki? Nobiye oinottú basai no faribo. Honikka debar nai. Dar amol loi, amol loi debi re. Ín nobiye sual di no faribo, nobire Allaye. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Allaye zalla ijazot de, zare ijazot de, te gorit faribo re, honikka goribar nai here. Tó báin ókkol aiyó, ki hoór onora fúno. Tarfore ki hoór? أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. Balke ze tara ahérator sáte iman no aner, ine azabor maze ar duror gumrar maze fori asé. أولم يروا, Allaye hoódde. Ine keéngorí, keéngorí ine inkar gorér, keéngorí ine hoódde tula no debo. أولم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض. Ítara no dekér né ki? Tarár age adde fise, asman adde ze zomin asé, ine no dekér? Inore hone banaiye? Inore banai faijjó goi de, ítara hálla banai no faittum. إن نشأ نخسف بهم الأرض. Zodi se añí saitté óito gele, añí zominore dóñse feli faijjum. أو نسقط عليهم كسفا من السماء. Yáto asmanottún tarare ki tukura tukura gorí adde tarár fore ki mi dali di faijjum. إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. Háma inor maze ayat asé, hár abdo ziba ki asé, enaba gorí asé, Allar torof ruju ói, Allar hotá mani asé, in Allah buli inor maze dolil ókkol asé. Báin ókkol, wokto lamba ói giyói, tarfor din óite ayat asé, yián tuli cúru goijjum. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.